915 tu mwana akwa vau. Wasemba nthĩnĩ wa page itũ official Facebook twĩ live oyu na tũkani nũtwĩ nĩ Mũtongoi TV kama kawa. Ĩĩ, twaneena syĩndũ mbingĩ tamina. Yu ndokesie mweni witũ ũmũnthĩ. Masyĩtwa ala ũmwĩsĩ amo. Na ũbosti wete nĩ wĩsĩ twĩ na studio. Masyĩtwa ala ũmwĩsĩ namo kana wathi wake ũwĩsĩ. Ũsu nĩw'o ũtagwe vau ũmkaribishe kũu Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Wasemba nthĩnĩ wa page ya Nyipia nĩ Kelĩtu ka Makueni, kama kawaida nĩna share vu. Kĩla vandũ vonthe tĩvo. Pia wasemba nthĩnĩ wa YouTube itũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. Twĩ live kĩla vandũ, YouTube tĩvo, Facebook tĩvo, nthĩnĩ wa 23915. No ũtumwe nakwa, kuma yu na tamine, ndokesie andũ elĩ atatũ. Tĩ sawa, we ndoma na kyaũ kya Sony Star. Ũmũnthĩ, kũlya, ngwĩa wa wala nafasi ũkũlya mwini ĩkũlyo. Mũkũlya nũndũ nĩ mwĩa auma vaakomana naku vaa ndenda kũsũngĩa. Nĩngana wĩ na mwanae. Oyu, nginya twamine, watia ata Sami? Ni sawa. Kethitye, yĩthaa mbĩku nĩw'aa ĩvũnĩa andũ. Vyũ kabisa. Tiwa, watia nesa. Natia nesa. Ti asante kũnthokya kũ Mũtongoi TV. Kwa Atongoi. Nĩwe wĩ mũthokye, naku nĩwe Mũtongoi pia. Asante, asante. Nĩnakomana na maandamano eyo, chuvani. We, maandamano wĩsaa ĩthĩa no nĩandamanĩe namo, lakini nyie nĩandamanĩte kĩmoyomoyo. Ngũkũlya, kuo naku no andamanie? Ĩ, kĩmoyomoyo, no kũla ndĩ physical. No ndwĩumĩla. Ĩ, nĩw'o. No kũla ndanaumĩla. Ana biashara ĩta memekie alĩ mũno, tĩta makonekie mwa. Andũ ma biashara? Ve angĩ ngwĩw'a pia kũu mĩtandaonĩ nasisya ngona mayasya kwanza nĩ nĩmafaidĩkie mũno mũno ta andũ aa matesaa kĩw'ũ kĩĩ kĩkali. Oh. Nĩw'o matee mũno, nĩwĩsĩ, ĩ tear gas nĩw'o ndĩw'anaa mũndũ wĩ sober. Oh, yendaa mũndũ ũte sober kidogo. Yes. Wĩthĩa kĩkĩw'a wenda ona to kuota. Ye, wĩsaĩthĩa kĩw'ũ nĩ syavulana wĩsaĩthĩa nĩndĩ wakwata steam nesa. Yes. Karibu sana ĩngĩ. Asante. Kũla watia mbevo na ata pia? Kũ nĩ kũseo. Mbevo ti mbingĩ mũno. Ndona onakwa ndikĩte koti. Mũndũ ekĩte koti ba. Kumaanisha ona kũla nauma. Ndinauma. Yeah. Ĩĩ, nĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Masyĩtwa maku ala me kĩvandĩnĩ. Ene, tambĩla vau. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũũ etawa Samuel Mbesya, yĩĩ yĩla ya M-Pesa. Lakini yĩĩ, yĩla yu andũ aingĩ mambĩsĩ nĩtawa Sammy Star. Manchester Ferry. Kyanzavĩ noyo, nĩyo mbandi. Yes, na ndimwini ya mbenga. Na ndimwendete Ngai. Wĩ mwini wa mbenga, nũmwendete Ngai pia. Vyũ. Anyway, nĩ sawa. Tambĩe wa nũ Sammy. Industry ũtwaĩte ata ta mũndũ? Nĩ awathi. Nikialabu umepotea. Umepotea toka. By the way, ndipoteete no either maybe twĩ aingĩ ũkesa ĩthĩa tũikathiũka ithyonthe, no wone mũndũ ta wapoteie, lakini ĩsa ĩthĩa ĩ field-inĩ nĩwĩsa ĩthĩa na andũ aingĩ malikĩte, ũkesa ĩthĩa wĩkile wauma kũu, ũkethĩa ũũ nĩwetie kĩ, ũũ nĩetie kĩ. Wĩsa ũsyoka kũla ũngĩ wona ta waĩte, lakini ndikwaendetwe na season. Ĩĩ, nĩkw'o nĩkasĩte vyũ. Industry nĩ nzeo. Kyo twendee na kũsisya ĩvinda ũndũ yĩendee, wĩsa ĩthĩa no ũtonya mũsiki wendanĩtye na ĩvinda. Ĩĩ. Okay. Ĩla twambĩĩla vandũ. Yeah. Ko wambĩĩie kwina, nenda story yaku nesa vyũ kwa ũliku. Nenda story yakwa. Wala hata bila haraka. Nenda twambĩĩe vala wambĩĩie kwina wĩ mũnini. Waendie ata? Kenda pole pole tu ũndũ waendie. Nginya wesa ũvikĩa vala wĩ, nginya wesa maybe kwĩthĩla Nairobi, na wesa ũvingũa mbandi yaku. Mbee nĩ vata wathi kuma tene. Vata wathi kuma tene. Nĩlilikanaa ĩvinda yĩmwe, ve vandũ kwa ango wakwa kwaĩ na, nona syathi sya mũsyĩ. Ĩĩ. Ii saa ĩthĩa nĩmooka kwĩmanyĩa kana saa ingĩ kũmba mavali. Timwethya. Ĩĩ, mwethya. Ĩĩ. No manya naĩ vaa kĩndũ class 4. Na yu nona andũ ala metĩtwe saa ĩthĩa na andũ aa anene. Andũ aa anene nĩmo mokĩte ũtetheanĩsya nũndũ wa ũndũ mosanaa atũi ou. Ĩĩ. Na yu ala maĩ ĩika yu ĩnene, kũlilikana mamina function syoo meekĩiwe wathi. Ĩĩ. Yani, ayu nona mamina ũkũya, makevingwa kasũmbanĩ vandũ, yani, maenjoy wathi masũnge. Ĩĩ. Nĩ imagine, nĩw'aa, yani, njiwa na ĩie nĩvingũĩwe, nĩlike vu, na nĩ kana kanini na mũna. Ĩĩ, na andũ aima, na andũ anene, ĩĩ. Ĩĩ, kũu, nyie kwa kivyangu nĩnendete wathi sana. Sana. Nĩsyĩthĩa nĩwendete, I don't know why. Nĩsyĩthĩa nendete wathi, ti ati mbenga, mbathi syonthe nĩ vata asyo. Yes. Okay. Ona ii ingĩ. Lakini mũno field ya mbenga na ũkĩũlika nũndũ pia we nesiũvika vandũ na develop interest ya mbenga sana kwĩ mbathi ingĩ wesaĩthĩa. Yani neew'a onetha ingomete na ve vandũ vakũnĩtwe wathi. Naĩle wĩthukĩĩsya onetha nĩ kũasa kwitũ ngawĩthukĩĩsya. Ndakoma mũvaka leti ĩsu ĩkasimwe. Yes. Yani wĩsaĩthĩa nĩ kĩndũ nĩ na interest. Yeah. Na nĩ vandũ form 2 nasya, nakola nasya nĩ na cancel syĩndũ isu vyũ kabisa. Ũvoo wa mbathi ĩno. No nonie nũnĩ affect nĩ masomo. Nambaĩka na wathi. No kĩũsyokea nĩ kũu Nairobi. Naminie sukulu. Noka kwasũ kũu Nairobi. Navikie vandũ nesilya, lakini kĩtumi kĩla kyanipushiie ĩngĩ nĩlike yu vo. Napushiwe nĩ no kũu na Nairobi noka kwasũ naisye, ai, nĩ kyaũ, nĩona andũ aa me fieldinĩ ya mbenga me makwĩa ata meũfanikiwa mĩtũkĩ. Nasya no nĩjaribu. Najaribu, lakini nengĩ andũ methaa me o tofauti, nye nalikĩte vo nĩsĩ nĩthiĩte mĩtũkĩ, lakini newaumĩla, naumĩla mĩtũkĩ, nengĩ kũnaona, lakini ndiaĩ laisi mũno. Na struggle with time, nesa ĩthĩthĩlwa vandũ. Ndio shukuru vau nĩ. Yes. So, wamũie ata kwĩta chance? Nũndũ watwĩa wĩ vaa class 4, woka wavika form 2, wakola maũndũ ma wathi. Yes. Woka yu yũka kwina Nairobi kana ũsyoke wini. Yu nĩndĩ wavingũie bandi ya Chance vi, kana kwaendie ata? In fact, nĩwĩsĩ ona ndyaĩ na imbandinĩ live eka wĩw'a yasyo ya mũndũ. Na yu naona ndo maybe kasetinĩ tu. Ĩĩ, lakini naamua nĩseũvye mbandi. Naseũvya mbandi, ndakitha mbandinĩ ya mũndũ. Na nakomana na mĩnaa yani guide. Ũndũ vambĩa vavoka ũu, voka ũu. Ene ngoka arrange. With time, na pick. Ya pick na yoka nesa. Tena sana. Yes. Na weetie Chance vi nĩkĩ? Chance vi. Chance vi, ũsĩ neetie Chance vi, nũsĩ mwini ya mbandi ekala aisensia masyĩtwa. Mũno mũno yĩu ya Chance vi na hii volume, what, volume 6. Ĩĩ, vau ĩtina neethĩta Manchester Ferry. Manchester Ferry. Yu wathi ũsu wa Chance vi no, na ũtungie story yaĩ ya vandũ nathũkũma very interesting. Vandũ nathũkũma na yu. Kama vituko, vituko vibaya sana. Vituko sya. Ayo maũndũ aa methĩawa. No, maũndũ aa methĩawa kwa yu. Vandũ naandĩkĩtwe na yu. Avu Chance vi. Chance vi nĩ area ya Chance vi. Ĩĩ, area ĩsu vandũ naandĩkĩtwe. Nekalangile vu na nakũnangaa tũvalũa. Na yu, esaithia madam ũsu wambandĩkĩte. Twavika vandũ esaithia kaĩ o kasichana. Esaithia no mũndũ mũvwaa ta mũtianĩte o vanini. Ĩĩ, lakini we atwaĩtwe mũndũ mature. We ũkesaithia ĩ. Mũũme amina ũitũ wĩla tũla ngũnengangwa, ti tũla mũũme ũtiandĩĩa. Nayo wethĩa mũũme we aĩ wa ambulance. Andũ aa matwaa ambulance. Hai. Yu mũũme amina uma saa 12. Hai. Hai, nĩsitũkĩa mũndũ kasũmba kala nakomaa gũkũ. Kũka ũnenga yu duties sya mũthenya ũsu. Na vandũ vaeteela ũkũkye. We oka tene. Oka tene, we oka ũnenga duties ila ngũkũna. Rĩu ngona atũngĩie wathi ũsu wa Chance. Wa wĩthukĩĩsya mũno no ũse story vu na we complete. Nĩ wathi wasya, ndĩsĩ nata wĩw'aa wona Chance vi. Nĩw'o. Nĩw'o. In short, waeka ũkũlya madam ũsu kwani. Yes, yes. Yeah, very interesting. Okay, sawa sawa, no weyĩta Chance vi. Neyĩta Chance vi. Na andũ mayĩtĩkĩla. Ĩĩ, nĩ sura yashika. Wambĩĩte kwina ndĩ? Ambĩĩte tene, 2012. 2012. Yeah, 2012. Wĩ wa record volume 1? Volume 1. Ai, wathi wĩva? Ũsu we waina wa sikũkũ. Na wathi ũsu wathi ũsu wa volume 1, wathi waku wa mbee kana wa kelĩ? Ũsu ila wĩtaa volume 1, we tũla tũngĩ twĩthaa tũ trial. Ĩĩ. Ĩĩ, yu vai tũ trial. Ĩĩ. Oh, kũna ũkethĩa. Ĩĩ. Ona ndwenda twĩkĩa kũu mĩtandaonĩ twoneke. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini ĩsu yaĩ volume 1. Nĩ wathi waĩ wa mbee ĩ volume 1 nĩ nusu yaku? Vai mbathi mbingĩ na kali na zaidi. Syaĩ o kali mũnango. Nũndũ ĩvo ve wathi ũla wa Masinga. Ĩĩ. Wa Masinga nĩnaeka. Imagine mboyo ndienda, ngewa sya masinga ndienda, ona ĩla savalĩ twĩkeka. Wathi ũsu wĩ volume nini. Alafu no wewe wathi wa Catalina. Catalina mwĩtu wa ndomi ndũkeleke kusili, kwani kwathamie isili. Wĩ o vau, album nĩsu. Na mbathi mbingĩ mbingĩ. Kwoou from there, album ila ngũnĩte syĩthaa, wĩsaa ĩthĩa nĩ hit. Nĩ hit. Kuma yu album ĩsu, nĩw'o noosie wathi serious. Ĩĩ, ũkesa ĩthĩa wamina ũle kyu, nĩw'o at least wĩtĩtwe tũmaũndũ, tũmaũndũ wĩanĩ. Na ũkethĩa weew'a nzeve kũu nza ũkethĩa, yes, nĩwĩtambũa onaku. Ũĩ, from there wakũnie mbathi siatĩanĩe kadhaa. Syonthe sitĩte, sitĩte. From there ndyaasya ũkũna wathi ũkaema hit. Ehe. Wĩsĩ, nũndũ mbathi syaku syonthe ila nĩsĩ zinajulikana. Lakini nĩna mbathi mbee wa 100. Na ngũkũlye, syonthe ũndũ syonthe recorded. Syonthe syĩ YouTube. Mbathi mbee wa kyaũ? Mbee wa 100. Between 2012 na 20 nya? Na yu twĩ. Na yu twĩ. 2023. Mbee wa 100. Mbee wa mbathi 100 syonthe recorded. Na ila syĩ mavisa? Sila syĩ mavisa nĩ more than half. More than 50. Yes. Kwani nata wĩkĩte wa maintain ũu, na nĩwe nĩ waini mayasya kwĩ challenge. Ama kana wĩkĩte ata kana ũthũkũmaa wĩa ũngĩ wĩva? Ũu evo. Nyie ndiĩtĩkĩlaa ũkengwa. Nĩwĩsĩ nyie mũtũkengaa mũno andũ ma media. Ndiĩtĩkĩlaa ũkengwa. Nĩtataa nge maintain. Nĩ sawa. Ũkesa ĩthĩa ona wangathĩĩa. Nĩngũka, mũka mũngathĩĩe, mũngathĩĩe nesa. By the way, wanena kĩndũ kĩseo, kĩndũ kĩu andũ aingĩ machose. Yes. Hiyo ni kitu mzuri sana. Ndiĩtĩkĩlaa ũkengwa. Nũndũ andũ ma media nĩngĩ mokaa, oka makatũkenga, yani makatũsieve, makatũnenga sifa. Wa mwana wa ũngĩ wĩ mũtanu. Ũkethwa ai, no ũvumie vyũ kabisa. Makosa ala methaa vau. No, ũkamba aisye. Ndũkakathĩĩe ndia yĩthike. Nĩw'o. Kĩw'ũnĩ. Nĩyĩthike ĩkakw'ĩĩa vau. Nĩw'o. Wĩsĩ, nĩyĩthike ĩkakw'ĩĩa vau. Nũndũ wĩmĩkathĩĩa yĩthike yeumĩla. Ehe, asya we, nĩwe na vai ũndũ ũngĩ. Yu wathi ũkw'aa vau. Yu ona wakathĩĩwa, saa isu ũkathĩĩwa, waĩle ũsa ka chance kau. Ũkekara. Ũkasisya ĩ, nĩ sawa kĩĩ nĩnumisye. Ndonya ĩka ata? Ndonya ĩtũma ata ngaumya kĩndũ kĩngĩ kĩseangango mbee wa kĩĩ? Yu kĩĩ ũlekilye. Yu vau andũ aingĩ vo mavalũkĩlaa. Na ũndũ wasisya, aini aingĩ ala wona mamaintainĩte, me at least nĩmosaa kau nesa. Mosaa kau nesa, mũndũ amina ũkathĩwa kĩtaĩkasa zaidi, lakini namba nene. Na ala wĩw'aa mũndũ akathĩwa, akũna wathi, ai. Ĩtha ithyũka kũĩ, no inya nakũnie wathi mũna, no inya nakũnie. Ũũ ti ũla mwene wathi mũna. Ũkaema ũ make step kũi mbee. Yu wamina ũkũna yu. Nyie nĩkĩtaakĩa mashabiki. Na andũ ma media, na andũ ma TV na radio. Matũsukume from there. Of which ndĩthaa yĩ laisi. Na yu ene nyaũ kĩ maintainĩte ndigi yaku. No kũla ve tũwĩla tũngĩ ũthũkũmaa maybe. Yaani mũkũnia twĩndũ twingĩ sana. Mũkũnia twĩndũ twingĩ sana. Nĩ mũndũ wa biashara. Biashara mbingĩ. Yaani nditulĩa. Navika vandũ nĩsiasa opportunity. Ona naitha vako nĩnonie opportunity. Yeah. Next. Next, mũndũ ũtonaigua na ũkũlya, nũmbonania manager. Nona kana nũkũnenea boss. Nũndũ ve opportunity wonie vandũ. Nĩke one, two. Yes. Ndio ngũna twĩndũ twingĩ, tũla tũ apart from music. Tũla tũnzukumaa. Nũndũ anti-sivu mũno, lakini nĩ among kĩnye. Nĩ among ana muziki ala ndonasya successful Ũkambanĩ. Mate ũtegemeo wathi mũno. Mate ũtegemeo wathi. Yes. Kwa ũkuvĩ ona saa ii ngaritaya ngenũka. Wĩsaĩthĩa nĩĩkala o mũsyĩ andũ makambona o. Ndiya ndinywa na family ii. Na maisha maendee nesa. Maisha maendee vyũ. Kĩla kĩvo no kwĩtũma na kwĩtha wĩ discipline. Kwĩtha wĩ discipline nĩ kũmaanisha kala kanini wakwata wakũna wathi ũkũnie wa itia w'o. Kuna something. kĩũtethya maisha. Either kĩwathi kana wĩkĩe tũvesa tũtũ vandũ vangĩ, tũketae kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, kwoou nũndũ nĩtwasya wĩsĩ ndwĩsa ĩkĩa syĩndũ syaku syonthe ndwĩsa ũsyĩkĩa side ĩmwe. Nĩvavikaa vandũ ũkesa ĩthĩa ĩ side ĩsu ndyavalũka. Ĩĩ. Ĩno ĩngĩ nĩ sawa. Yu keka ĩwaanisye, wĩsa ĩthĩa. Keka wa balance ĩ maũndũ wĩsa ĩthĩa wĩ vaasa. Kwoou kĩla kĩthaa kĩo vo sana sana tũkosete ithyĩ ta aini. Discipline twĩthaa saa ingĩ yĩ kidogo. Discipline nĩ kũmaanisha ĩ. Nĩwĩsĩ ithyĩ field ĩ yitũ ona yenu pia. Ĩĩ. Yĩ maũtato maingĩ. Nĩw'o, nĩw'o. Yĩ maũtato maingĩ sana. Ĩĩ. Nũndũ, for example, vala nĩthaa, vala nĩkalaa ngaa masaa maingĩ. Vaa mbee nĩthaa nene Wine and Spirit. Yeah. O direct, no wĩ? Ĩĩ, direct. Mũomonĩ wa nyũmba, mbee ve Wine and Spirit. Ati ndinyusaa, nĩnyusaa. Ĩĩ. Yu, waema ĩsisya, wĩaĩe vu. By the way. Yĩla nĩkalaa yĩ raha syonthe. Ĩĩ. Yu ngaema ĩsisya naĩa vau. Vau rahanĩ ũsu. Rahanĩ ũsu. Ĩĩ. Kĩla kĩthaa vo nĩ discipline sya mũthemba ũsu ũkeswĩa. Nũndũ mũno mũno, ithyĩ aini ma band. Ĩĩ. Kĩu kyo kĩtũtũngaa ĩtina starehe mbingĩ. Starehe mbingĩ. Nawe wĩongeasya starehe mbingĩ ti nzeo. Ĩĩ, kwoou raha mwingĩ ti mũseo. Ti mũseo. Raha mwingĩ ti mũseo. Nĩ ndeto nzeo by the way, nũndũ yu nake twasaanĩwa. Umĩte video mavisa mbee wa 50. Yes. Rekodile mbathi mbee wa 100, na we mũndũ pia bado maybe wĩ vandũ kwasya we ndatonyea. Nethĩa no kwĩ maintain. Discipline nĩ nzeo. Nĩw'o. Ĩĩ, manangaa mbesa. Nũndũ no ũthi wakũna wathi vandũ yu, wakwata mbesa mbingĩ. Yes. Na ũnĩ ndwĩ na kĩndũ. Yu kĩw'ũ kyo kyanangaa yu. Ĩĩ. Nĩwakwata tũvesa. Ĩĩ. Lakini no wĩkĩe o vandũ wĩ make sure. Ĩĩ. At least. Ona ndũkende mbesa mbingĩ. Ĩĩ. Kwata o 3,000 kana 5,000 kwa mũthenya. Ĩĩ. Wĩtha wĩ sawa. Ĩĩ. Wĩtha wĩ sawa. Naw'o. Vyũ kabisa. Pesa wĩsĩ isu iikakosa. Ĩĩ. Sasa we enda mbandinĩ ũyu ũnengwe 100,000 umanie ma expense ũkũtiala 20,000 after Monday yavika twasikĩtha wĩ weekend. Ĩĩ. Mbesa isu no syĩkĩe o vandũ. Ĩĩ. Naw'o. No syĩkĩe o vandũ. Na wĩsĩ ti weekend syonthe ũkakwataa mbesa sya mũthemba ũsu. Nĩ kweli. Na saa ingĩ no wĩthĩe ona kũte vandũ wambĩte wathi. Yes. Pesa yakwa ile. Nayo ĩ, asyai maku moosie ata walika wathinĩ? Alika wathinĩ. Ehe. Number one, nye nĩmesĩ nĩeetwe nesa. Kwoou maĩ na wasiwasi nũndũ mesĩ ndĩsa ũvĩngĩĩsĩka. Na nĩeetwe kanisa Catholic. Na before nambĩĩe wathi mwaka wa mbee na nooka kũu Ilovi. Naendete ũsomea ũpriest. Nekalile mwaka mũima. Waendete ũsomea kyaũ? Ũpriest. Na wasomea? Aiee, vethaa ĩ. Asu wendaa ũkamba ĩkala, ve mwaka wa mbee mwendaa ũkethĩa mwĩkalo ũku vai kĩndũ mwendesye kya muhimu mũno no kwona ũndũ maũndũ maendaa nini, nini. Then after that one year, aya, mwĩnengwa break. Yu endai mũkoke, ala menda ũsyoka mai makoke. Yes. Nyie vau ĩvo nandaivatĩie. Noosa wanza. Metela. Wethikĩĩsye wethe andũ twonana no priest vyũ. No pastor yu. Wĩsĩ kyaũ? Na wĩsĩ kyaũ? Naturally nĩ mwĩ mũno. Nasisye kwitũ tũi well up mũno. By then tũyaĩ well up mũno, lakini nasisye. Tũlĩ na watu va ĩtina. Tũlĩ twenda ũsoma. Nakwa nĩ nyoo ngwenda ĩkũthĩe va. Oiwa. Yeah, na ũlea nĩ nyoo ngwenda ĩkũthĩe va. Va twĩsaumĩlĩla va ĩndĩ. Ai. Ai, pia nene thimũ nona. Ai, ai, eh. Eka ĩtatĩthye ũndũ ũngĩ. Eka ĩtatĩthye ũndũ ũngĩ. Nũndũ from there, ĩw'o nauma vu, nakwatie kavalũa, yu kũu Nairobi, yu at least. Na push tũvesa tũla nakwataa ya mbee. Nyona ndyaasembania kyaũ kana kyaũ. Nambia ũsisya aa maĩ ĩtina yakwa. Namba make sure masoma at least maumĩlanga. From there, ĩvo nookie join school. Oh, you're priest bado? Oh. Aiye, ndia, ivo naumie numĩte, au. Wanengwa opportunities bila matuka lo nenge ũsyoke. Mosyoka tu. Mayama na ndũtonya. Ĩwona nĩwĩthima wona enyewe va ndũtonya. Imagine wĩkĩĩte Pastor Sammy. Wĩ vaa yo ũtavanĩtye ũvoo. Nĩkĩ kwani ndiaĩlwe? Nĩtha nĩmũnenga ũvoo nesa kabisa. Lakini ona vakwĩ vai lĩu, okwĩ andũ ametha mayĩkara, maipass message. Ĩĩ. Mbathi syakwa mbingĩ, ũkethukĩĩsya, uma vu wĩ mũtae ki. By the way. Wĩ mũtanĩthye ki. Ĩĩ. Wĩ mũelekeze ki maisha ũndũ waĩle ĩsĩla ki. Ĩĩ. Ketha wĩ ngethe wĩ vaya Karembo kũu, we mbathi nindĩte mbingĩ sya ngethe. Ĩĩ. Vaina Sailombo ekete, ũkethukĩĩsya, ũkew'a, ai, wanengwa courage. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkew'a, ai, mana, ĩĩ, mana wathi ũsu ĩtainya niniwe. Yes. Yes, kwani kũve kĩndũ kĩngĩ maisha methaa maenda? Ai, vai kĩndũ kĩngĩ. Kwaji we mũvoina? Kwitũ? History ĩsu ndyakwata mũno ya kwitũ. Kwitũ vai mũndũ wainaa. Vai mũndũ wainaa. Kwoou kũmaanisha ĩtanosie, ketha vai mũndũ waĩ ayenda ina ĩtanosie syonthe. Oh, nĩwe wĩ nasyo syonthe? Ta inya nĩ nasyo syonthe. Wathaiwa? Kũthaiwa kwĩkara. Haya. Kũthaiwa nĩ kũthaiwa wathi wĩthĩe ndũthĩnw'a. Yoo. Anya kwa nthĩnaw'a. Kwa nthĩnaw'a. Ndiĩtie andũ ma. Nĩ maimũ ma wathi, in short. Ndiĩtie andũ ma, kwani ono ngita ĩsu ũkathimwa no vatha ĩ. Ti ũu, ono ketwa mũndũ a, ti wathi wa kũneena kĩndũ kuhusu wathi wa. Nĩwĩsĩ wĩ na different story mũno nũndũ ĩ, wathimiwe nĩ father. Vai tofauti. Hakuna tofauti. Vai tofauti. Kĩ andũ asu methaa mayenda kyaũ? Hii story yaku ĩ tofauti mũno. Yes. Vai mũndũ ũtakũathimia. Yeah. Mana wewe, kijana yase ngita yake ya mbee athoiwe no father. Athoiwe father. Yeah, kumaanisha nĩwamĩneeneie kĩndũ. Ĩĩ. Kũthaũa kwa mbee kwa ĩvu, onetha iwalikile kũthaũa kũu kũngĩ kwa mbee kwa ĩvu. Ĩĩ. Yeah. Kwoou no kũ communicate na nature. Ĩĩ, yani, wĩsaĩthya nũĩw'a wĩ mũsũvĩĩku, wĩ ũseonĩ. Ũseo ũsu, kwani ũseo ũsu kũumaa vandũ vangĩ, umaa kwa Ngai. Ti wathiũka onthe mokaa kwa Ngai. At the end, wĩthĩaa no Ngai tu. Tu kabisa. Vai vandũ vangĩ. Waina na mbandi yote Ũkamba? Mawavingwa mbandi yaku? Nĩko ndaĩ na mbandi yoyote. Kana kũthũkũma anywhere. Kũthũkũma na ti tofauti. Kũthũkũma na ĩngĩ tio wĩtwe o vandũ ũkavula na mbandi fulani. Ĩĩ, wa expand. Maybe ũketwa ũkainĩe mũndũ. Nĩnĩmbulanĩte mbandi mbingĩ, yani ngetwa na mbandi ingĩ iketwa, lakini ti ngetwa nĩ na mbandi fulani. Ta nĩ part ya mũthũkũmi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩsu ĩ tofauti. Okay, kũu ndwathũkũma ta mũthũkũmi vandũ? Vai vandũ naathũkũma ta mũthũkũmi ya mbandi. Vandũ. We. Wasya waĩ na interest wĩ mũnini. Wendete kwĩthukĩĩsya mbathi syĩva? Nendete ĩthukĩĩsya ĩ. Sya kina nani ĩvinda yĩu? Lazima wĩthe na mentor. Kĩmangũ, Ken wa Maria. Isu tisyo sya chachite. Ĩĩ. Sana. Ya, kwa asu nĩwe mentor. Ũnatuma interest yongeleka vyũ. Vyũ kabisa, kaithukĩĩsya na angĩ, no kayu ndyambĩĩa wathi, ndyambĩĩa wathi ala machachĩte ti asu na Ken wa Maria, Kĩmangũ ndaĩkw'o by then. Ĩĩ. Nĩasya yu nĩ mũsyĩ, nĩ mũsyĩ ala maĩkw'o na, nĩ, twasye nĩ high school. Ĩĩ. Ala maĩkw'o na kwaĩ a Sanita Ken, kwaĩ a Kativui. Ĩĩ. Simo machachĩte by then. Wĩ vata na ngita? Ngita, ngita, ngita. Ngita ti wathi. Nũkũnaa nyamũ ĩsu solo? Nyamũ ĩsu, nyamũ ĩsu ĩndungaa. Ĩĩ. Interest yaumie va ya ngita, tũtiane story ĩsu ĩngĩ. Wĩsĩ ngita ĩ kyaũ? Before wambĩĩe wathi, nĩwĩsĩ wambĩĩa ngita, ngita nĩ tune kanyamũ kau. Ĩĩ. Ĩĩ, ka tune yu kau. Ĩĩ. Ĩĩ, yu kau ĩko ngita. Yu ka tune kau. Wĩsaa, nũndũ ĩko kesaa, wĩna ka tune vo ũcreatea ndeto ũkekĩa tune-inĩ ĩsu. Ĩĩ. Mũkũnĩle, mũkũnĩle, yani, we ndikĩona, ũla ngũkwĩa na kĩla syengomete ngew'a wathi ũkũnĩtwe. Ĩĩ. Ũkesethĩa nĩthukĩĩsye ngitaa isu, ngitaa isu. Nasi ngitaa ila yĩ, mũno mũno ngitaa ikũnĩlwa vaa, ila yĩwĩkaa kũũya vaasa nĩ rhythm. Ĩĩ. Kwoou mũno mũno, thathĩa nĩthukĩĩsye rhythm. Nĩthukĩĩsye rhythm. Wathi ũsu, wathi ũsu, wathi ũsu. Ĩĩ. Lakini yu nĩ vakuvĩ ya wathi. Nĩnendete kũchambwa. Kyambwa ngethukĩĩsya, ngethukĩĩsya. Onetha ndeto mũndũ kũneena ngasya vau ya, ũkesa ĩthĩa nĩngwĩthĩa ũsu vau yaĩle asyo na. Ndeto ĩsu watamũke yaĩle ũmĩtamũka ũndũ na kenda ĩmachi. Ĩĩ. Na ngitaa wa ũndũ ĩkũnĩtwe. Na ũkesa ĩthĩa no kĩndũ, yani kĩndũ, sasa kyaĩ o, yani kyaĩ mwĩĩnĩ, kĩndũ kyaĩ mwĩĩnĩ vyũ kabisa. Ngitaa yaku ya mbee kũkũna yaĩ ĩndĩĩ, ulijifunza aje? Kujifunza ngitaa? Waĩthĩana na ila ingĩ sya tene, kana? Ndyaĩthĩana na isu sya mĩkeve, ndyaĩ na ĩvinda yu yingĩ. Yu ndikĩa navikie, yu nĩ ĩsu wĩw'a ndikĩa nĩ form two, naĩ nako ka mũkeve. Lakini ĩla neekie masavu, ninyie mwene nakekisye kyandani. Ĩĩ? Ĩĩ. Ewe noonie. Aĩ, neekie masavu noona, ai, ai. Ĩĩ. Ĩĩ nĩkũni affect. Namĩkya kyandani. Ĩĩ. Kĩ namĩkya kyandani. Nayo sukulu na bright sana, ndyavĩtaa namba 3. Yeah, ĩĩ. Navĩtaa namba 3. Bright sana. Noona, ai, hapana. Ĩĩ itani affect. Na kĩndũ kyu kyaa na kyaa vyũ, wesa ĩthĩa ona ndi interest ya wathi. Ĩĩ. Ona ndũmbona yu twathi nĩnaeka. Na vwĩtĩ nĩwesa ĩthĩa nĩnaendaa ona twathi twĩ vaasa. Ĩĩ, maendaa. Na ũtukũ pia tu. Yes, tũmandĩko. Kũsonga. Tũmandĩko. Na ĩĩ, tũmandĩko. Ĩvinda yu mbandi ina, ĩtinamba ũlika. Ĩĩ. Kũũya mĩsyĩ, mambĩĩe ũlika kũu mĩsyĩ oyu. Ĩĩ. Na nathaũkaa kũu mataoni aa manene. Ĩĩ. Na wasembaa ũkaikia ata? Waendaa na mataoni aa manene, kana mwe, that time mwaĩ Nairobi? Yu twoka kũu Ilovi. Ya, yu twoka kũu. Twoka kũu Ilovi, yu nona maũndũ ĩ tofauti, kĩla kĩndũ ĩ kya sense ya. Vala ve wathi ũkesa ĩthĩa, onetha ndũũthi. Ve ala maendie mũndũ ũrekodĩie kĩndũ, kana wona kũu mĩtandaonĩ yĩkĩiwe. Sembanĩtye w'o atĩ, ai, kaĩ mekaa ũũ na mayĩka ũũ. Okay. Na navulana na andũ ou, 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 ou. Nĩsaĩa manjamaa, no nĩ record nye. Nĩ no nini. Nũvangaa live band? Pangaa live band. Na ũkũnaa ngita ĩva? Nĩ stage kũnaa ngita. Nĩ ngita kwina. Ngita kwina. Wasya ĩva? Wasya wa mbee. Wa mbee. Nĩvulanĩtye. Ũvulanĩtye. Aingĩ masyaa wa ĩũlũ nĩw'o nĩ sawa naw'o. Lakini nyie nĩnaa ũu. Ĩĩ. Watheea nĩkĩtaa kwambata. Ĩĩ. Okay. Theea nĩkĩtaa kwambata. Wĩthĩnaa nĩvulanĩtye nthĩ na ĩũlũ, nthĩ na ĩũlũ. Wĩla ũtũvangĩa mbandi ĩndĩ? Live band? Live band, live band nĩ Yaku ĩla yaĩvo latest nĩ ĩndĩ? Nĩ mwai wa kena. Wa katatũ vandũ vau. Mwai wa katatũ? Ndivangaa band, ndivangaa band continuous. Nĩvangaa ĩla kwĩ function mũno mũno. Kana ĩla noona, neeka masavu noona kĩla ngũiũkwata vu. Ndikĩkwata, ngatia maũndũ makwa ndikĩkwata. Lakini mala maingĩ nĩ ĩla nĩkaa masavu ngasya nĩkwata kyaũ. Nooneka kĩ nĩkwata kyaũ nga balance yo masavu. Ngasya noneteela occasions. Occasion. Band syakwa mũno mũno sya ma occasions. Ĩĩ. Na ndwĩkaa maybe mwakwatana na mwini fulani mwathi ũvanga live. Kana wendaa wĩ weka ĩla watua ũvanga, yu ĩla watua ũvanga. Ĩsu mvulanasya, lakini wĩsaithĩa pia isu nĩsyosa ta, ndio syosa ta serious mũno, nũndũ nĩkĩtaa wĩthĩ organize ngai o masaa ĩla namina maũndũ makwa onthe. Ĩĩ. Ngasaithĩa nĩnzetete ngawakilishwa ngavika ĩsaanĩ. Ĩĩ. Nũndũ mũno mũno biashara syakwa nĩvungangaa saa 4. Ĩĩ. Saa 4 yu mbinangaa maũndũ makwa. Ĩĩ. Ngatia mna balance kĩla kĩndũ alafu. Now'o. Ndilikana. Yes. Ka latest kaku ĩkĩa voyu? Latest yanye nĩ wathi ũsu ninĩte pe ũmwe wa sikũkũ. Wa sikũkũ kwa ngewa. Sio latest. Ĩna yendi? Ũsu ya last year towards December. Last year? Isu nĩ latest vyũ. We mashabiki mano mandire. Bana sasa ni start mambie we arona vya endie ba. Kwani ina mũno kwali? Umepotea. Last year, last year basa. Nĩ basa. Kokula uto 2024. Nĩkĩ na nũkwenda ũnenga hangi mwana wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ wĩse no ĩla ũnengwa stage akamba. Kamba yandatu kĩla mũndũ akanengwa stage akamba. Onania ũkũni wake. Lakini ona wailio next week vetha new release. Yeah, next week yo ĩno. Yeah. Vena new release. Ĩno yu tũkĩte. Ĩĩ. Ewĩsĩ ngaũkũlya. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Yeah, wena TV nĩ live ĩ. Ngaũkũlya. Next week, ĩĩ. Ehe. Ve wathi yũkĩte, album yũkĩte. Yĩtwa Mũsũa Yĩmwe. Mũsũa? Mũsũa na Yĩmwe. Mũsũa na Yĩmwe. Mũsũa na Yĩmwe. Ĩĩ, ĩkanda. Mũsũa na Yĩmwe. Ĩĩ. Na kĩtoo kũtavya nĩ ĩkanda, kũsũa na ĩkanda. Mũsũa na Yĩmwe. Mũsũa na Yĩmwe. Ĩĩ, new album. Nĩ ĩkanda. Ĩĩ, ayo, ona yu mũndũ ũneenda kwĩsilya ũndũ. Mũsũa na Yĩmwe yũkĩte by next week. Wathi mũkali sana. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwenda amba ũtisha nzeve. Ũsu we ũtisha nzeve, ona wi wako ni babu. We ũtisha nzeve. Anyway, eka mbosa makũlyo vaa kidogo. Ele alelo nĩw'e nao mashabiki maũtavya ata namo. Kwa meyũka vaa nthĩnĩ wa page itũ live Facebook nĩ Mũtongoi TV. Wĩna ĩkũlyo yĩva? Wewe nĩ mwasyĩw'a ndĩ? Nĩ mwasyĩw'a kana nĩ mũkomete? Mwasyĩw'a. Mũsũa na Yĩmwe lakini ĩkanda. Anyway, sawa sawa, kala itesika kau next week nyo mũngũlasya kũya semester aendie vandu vaa, makũlyo meva, kana wenda ũmũtavya ata wĩta mũndũ. Kwaka vaa live mũndũ kwĩtwa Faith Mũtanu ambĩa we, Eva K ambĩa we, avatheketwe theka. Mũndũ kwĩtwa, ia, vena kĩndũ kĩmbya kĩũkĩte, Mbelito na mbĩte ĩ. Sammy Star twenda ngoma mpya. Ametu promise ĩ next week. Eva K nakona mrembo. Sawa sawa, mbona wasya ĩ? Ndwaĩthĩana na isu sya mĩkeve. Aina twaenda kona echetheka. Mananga Generation Z. Anyway, wambĩa Sammy e kiwango kĩngĩ kweli, sawa sawa. Eva K yambĩa we, na thĩna we maimo inaa na Ngai. Ĩĩ, warethya kĩndũ mwa very important. Aha, Boniface Mwema, mwĩa atwete kĩndũ mpya. Ametu promise next week, eh? Atwĩa next week. Mbelito nĩwambĩa, yĩ, nĩtwasyĩw'a, nĩnasyĩw'a. Kwa mũkũlye kya nzavĩ nĩkyo kyaũ? Sawa sawa, nũkũtũsũngĩa. Mũndũ kwĩtwa Bro the Master, ambĩa kwa mũkũlye kana nĩwesie kwona sikili. Eka nesa wandilikany'e ĩkũlyo yĩngĩ. Noela Boniface, wambĩa we, mwana ũsu nĩ mũna. Thank you so much. Wambĩa mwana ũsu nĩ mũna sana, mũndũ kwĩtwa Faith, thank you. Boni, thank you. Cyrus Mwendo wambĩa story sya nzavĩ syoke ĩngĩ na twĩtavw'a vakondu kwesa ũthea. Makanywa chai. Iwe, isu nĩ wathi ĩmwe katĩ wa ila syaku nĩ vatasyo. Salvation Aaron Ka Blessing. Wambĩa very interesting story. Sammy ndethaa na maringo. Sawa sawa. Thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Boniface wambĩa fire by force. Lazima. Mwĩsukuu wa Kalenga wambĩa kama kwene ngethĩsya Sammy Star sana mũno, no mũkũlya kana nĩwamanyie vala soko ethĩwa yĩ mbwa. Soko eweta wethĩvete. Baby. Ndimese. Ndimese. Yakĩtioka ndotoni. Anyway, kwa mũkũlye no wĩ mentor. Atwĩa mentor wake nĩ Keni na Kĩmangũ. Ametujibu. Nĩ sawa sawa. Etha ndũnew'a vau atwĩa mentor wake Keni. Keni wa Maria na Kĩmangũ. Kau watũsũngĩa. Mwandani Band, Mwandani ũsu ambĩa ngethesye mũna ũsu sana iwakethwa. Mũndũ kwĩtwa Titi Mane mwene Bishop. Mũkethye nĩ boss yakwa. Wakethwa. Okay. Nick Pizzo Nico Senior. Wambĩa we, lakini Sammy ve vandũ ũthĩmbĩte mũno. Ange waisomea atangasi. But I love his songs. Kwanza ĩ, kala wainie na Kĩsũngũ, Macha the place to be. Always pamoja. Sawa sawa. Beli Tony, kwamba wamũkũlya kana amina ĩ. Amina kũteswa nĩ kala kelĩtu akwata mũthani mbethe wakwatie ila wandwĩte. Ĩkũlyo mwandilikany'a mwĩkĩte nesa vyũ. Faith Mũtanu, thank you sana. Festus Sniper, tinia chanza vĩ sana, wakethwa. Nĩ minawa, minawa ũkethĩte ũkethĩa. Manu the president ako sawa. Ajaribu akuwe consistent huko YouTube. Nĩsĩ YouTube kwa vatete. Si kumaanisha kwĩkĩa kĩndũ continuous, continuous. Kakitu, kakitu usipotee. Yeah, okay. Strategy ĩla ngwona ĩkũtũmĩwa matukũ aa nĩ kamba ũlekye kamwe, ũkakanenga andũ ĩvinda. Ehe, ĩ nzeve. Okay. Ĩnĩ ti mũno pia. Okay. Ĩsu ĩyo ngũtũmĩa nũndũ tũendere na ĩvinda nengĩ. Ĩĩ. Okay, sawa sawa, nũtũmane wa shabiki, eh? Okay. I'll do that. Aha. Mũndũ kwĩtwa Address Mbati wambĩa mũkũlye kana nũkũnaa ngita. Nĩwatie watũsũngĩa, ambĩa nakũnaa stage. Akĩtaa ina. Sawa sawa. Ũla ũngĩ nũvaa kwa mũkũlye, Mentor nĩwatũtavya. Kenny na Kĩmangũ. Watũsũngĩa vau in case maybe ndũnew'a. Vekũlya nona andũ vaa mawetangĩte, mawetangĩte kidogo. Mbathi sya yu syĩthaa sya ũkweli. Keka nesa ma ingo tũngũlya tũkũlyo tu. Iye. Mbathi. Ũthaũkaa kũtunga mbathi yana. Na. Kũtunga mbathi yana. Na. Vau tyo nginya ũkavulany'a ũw'o na ũvũngũ syonthe. Na ũvũngũ. Ĩĩ, syonthe. But lakini wĩsaĩthĩa ve imwe syĩthaa, wĩsaĩthĩa ve imwe syĩthaa syĩ sya ũkweli. Ĩĩ. Lakini ingĩ yĩthaa syo creativity. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ walika field ĩno. No nginya ũkesaĩthĩa wĩna kwĩsilya zaidi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkesaĩthĩa wĩna tũkĩlo twa w'o. Waĩle ĩtha wĩna kaũvũngũ ke mũyo. Ĩĩ. Ĩĩ, na wĩna yu talent ilikĩlaa yu vau ĩ tune ĩla wokaya. Ĩĩ. Ĩĩ. Tune ĩla wokaya. Ũka kĩndũ unique. Yu vau ũkawesea andũ aingĩ. Ĩĩ. Nũndũ ona wethukĩĩsya andũ aingĩ, either wĩsyoke, kana ũkũne mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Kana ũkũne climax kya mũndũ ũngĩ takyo. Ĩĩ. Body ya wathi. Ĩĩ. Kĩkyo wĩthĩaa kya andũ aingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Ndambuki Stephen wambĩa mũnaa ũsu wĩ sawa kabisa. Ũtavye nĩ na volume syake syonthe kwanza syĩ sawa kabisa. Syĩ mũnaa wakwa. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Sila Katinga mwene andĩa nĩnosa point kadhaa. Akwĩte asante sana Manchester. Ũsu etawa Sila Katinga, naona ta mwini pia, lakini upcoming, eh? Sawa sawa. Eva K Faith Mũtanu, ya, vena kĩndũ imbya kĩũkĩte. Yes, yes. Next week. Au kauma mũkakona nthĩnĩ wa page yanye Facebook. Ona vate ũtindĩa, mũkakonelela vau vasembetwe ũsembwa. Nũkũla Patrick Lower Kaya wa Ozili, Steve Livondo, Innocent Kioko, Norman. Na ala angĩ onthe vyũ ngona mwendee nũtumwa na itũkusa nthĩnĩ wa page itũ Facebook, Mũtongoi TV. Ani asante sana. Eni mwenene mũno na saa sitũ hata isembete kidogo. Ni sana wĩsĩ wekala ĩvianĩ o mũno. Eh? Eh, awathi. Nĩwekala tũmyaka tu nĩ twingĩ. Ĩnekalanga. Ti mchezo. Ĩnekalanga ti mchezo. Ĩnekalanga. Na ĩndĩ akwĩa sili nĩsu. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩtha. Aletha pia kwĩ mũndũ wa ũu wewe andũ maimbĩa nĩmekalĩtye, lakini ndimekalĩtye nũndũ. No. Na mwaka ũmwe ti mũno na naleketie mbathi nyanya. Naleketie mbathi nyanya. Ehe, ĩndĩ? Last year. Last year yoka. Eh, naleketie mbathi nyanya. Ĩĩ. Na pia kĩla ũtunga ĩ. Kĩthaa kĩ o muhimu, tito wĩw'a andũ mayĩkalanga makamisi makona ta wĩkalĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ kĩndũ kĩseo no nginya ũkamisi. Ĩĩ, yu mew'e maimisi nũndũ ĩmesĩ obvious. Ĩĩ. Lazima kĩthe kĩ kĩndũ kĩseo. Ĩĩ. Na kĩla ĩvinda ndiunya wathi. Nendaa kunya mũseo kũla ĩnaumĩtye. Ĩĩ. Now'o, yu ĩvinda yu wekala nthĩnĩ wa wathi, ti ĩsĩ ũtonya ũndavisya aini ala makwĩana ata nũndũ umĩkaa. Na etha nĩ wao wĩna biashara syaku, ona saa ingĩ ndũtegemea ũ wathi mũno. Ti biashara nĩ kũtetheesya kũ boost ũ wathi pia. Nĩw'o. Nĩsĩ ũtonya ũndavisya ata kwa aini onthe ala upcoming, nũndũ na masaa ato masembete kidogo. Okay, asu mevo na ala mokĩte. Wathi wĩ mũyo. Na kĩiki kĩla wĩlika vo nũndũ wa mũndũ ũngĩ ndwĩw'a kĩiki, ndwĩna mũndũ, ndwĩna kĩndũ kĩ mwĩĩ. Ndũkalike vo nũndũ wa mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩ wonie aikũna wathi wasya, "Nĩenda nĩngũrekodi nũndũ nĩna tũvesa nĩkalengania." Kĩtha wĩna kĩndũ kĩũsukumĩte, enda ũrekodi, na nũkwĩka nesa. Ĩĩ, enda ũrekodi. Na ketha wĩ sure vyũ nĩw'a nĩ ũka kĩndũ kĩ unique kũte kĩla aa twĩvo twĩ nakyo, enda ũrekodi, nũkwĩka nesa. Na ũyĩtũma maũndũnĩ. Na ũyĩtũma maũndũnĩ, nũkumĩla. Ĩĩ. Ũkau no ũkotonya ũmatavya. Au ĩko ndo matavya, ndũkalike vo ketha nĩw'a ndwĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Kana tolika. Usijaribu. Kĩu kĩthaa kĩ kĩtheka kyai. Ĩĩ. Ndio wathi na nyie ndiambĩĩa. Ĩĩ. Etawa kĩtheka kyai. Ĩĩ. Na yu yaĩ like a prayer. Wamanya Ngai wamĩwie. Ĩĩ. Yo kwĩa vaa twĩthaa tũipass yo information. Ĩĩ. Saa ingĩ wĩsaithya saa ingĩ no mboya ya mũthemba. Wathi ũsu waĩ ta mboya. Nonete Ngai. Kĩtheka kĩĩ nĩlikĩte nĩsĩ kĩthĩ. syĩndũ mbingĩ nthũku. Ĩĩ, na maũndũ angĩ me vu nthĩnĩ ndesĩ. Kĩla kĩvo, ndethye, lakini nĩnĩsĩ ngumĩla. Ĩĩ. No waumĩla kumĩla? Na Ngai atethya. Naumĩla. Ĩĩ, ketha nĩwĩw'a no wini, wĩthe gospel, kana kyaũ, wathi, wathi. Nyie mwene naamũka kwakya, ndithamba nĩ maũndũnĩ makwa. Nĩthaa ninĩte gospel yakwa mpya, ndikatha Ngai. Mpya ĩtaainwa. Ngaumya wathi wa gospel ũkesethya. Nyamũka na wathi wa gospel, ndungĩte nye. Ngeyinĩa. Ngalika maũndũnĩ. Na wona Ngai kĩla ũndũnĩ w'onthe. In fact, watavya kĩndũ kĩseo, Ngai kĩla ũndũnĩ w'onthe. Kyo kabisa. Nenge ĩsu yo field yaku ĩ. Ndũmĩtũmĩe, ndũkese ĩwa ndwaamwinĩa, nyie nĩmwinĩaa kĩla mũthenya. Ĩĩ, kwoou, mũkona twĩ field-inĩ ĩno mũkona ta tũtavoyaa, tũvoyaa mũno na tũmwinĩaa vyũ. Ĩĩ, kwoou ndũkalike mbenganĩ ũkũvulany'a maũndũ angĩ maingĩ, yu asu ĩvo vau mwĩkyangĩaa yu vau. Ngai sya mũsyĩ, ndimanya kyaũ, syĩndũ sya mũthemba. Kwĩkyanga, lakini ĩsu nyingĩ yĩthaa ũtene mwingĩ. Ndiwĩta primitive, lakini nĩ ũtene. Nĩ ũtene mwingĩ. Ũtene mwingĩ w'o mavulanasya. Nĩw'o. Lakini kumbe memaanisha o Ngai. Kumbe memaanisha o Ngai. Methaa maimaanisha o Ngai. Ve mashabiki maombea ĩ, enda tũminũkĩlye. Ve mashabiki mawasya nũpotete. Sijui unawaambia aje? Asu measya nĩpotete. Nũkĩte o vyũ vyũ. Nũkĩte. Ĩĩ, album ĩsu nũkĩte ayo, nĩlikĩte ayo mtaani. Asu measya pia mitaani tũilikĩte, tũlikĩte amo. Ĩĩ. Ou, wona mwĩ o kũu mwakwata ka chance mũyĩae pia andũ aa ma ilavu. Nenga kĩla mũndũ try. Ĩta kĩla mũndũ mũnenge try. Approve kwĩ mashambiki. Ĩĩ, nũndũ wĩsĩ saa ingĩ, vaa wesiĩthya kĩwanza. Kĩwanza ve ũndũ kyekalile ũkesa ĩthĩa. Wĩsĩ ũ, no wĩtiwe vu no. Yes, kwoou andũ ma ilavu maĩle balance saa ingĩ ũkesa ĩthĩa. Nĩ weto, nĩ weto. Mix yo vu wĩsa ĩthĩa, aya, ũwethaa vo. No. No w'o, by the way. Wethaa, ili ũyũ ũkesa ĩthĩa. Wĩsa ĩthĩa saa ingĩ, no unya mũndũ waku, wamũtũma vandũ vana, ndo keke, ai. Ai, aye, ũsu ĩ. Ũsu ĩ tũmwĩsĩ. Yu tũmũ, andũ aa anini makaumĩlĩla vana yu ai, mevo aingĩ, makaumĩlĩla va yu matinda sequence no ĩla, no ĩla, no ĩla. Ĩvia yĩsa ũbwesha. Now'o, now'o. Kũu nĩwasyokethya. Mekala maivulany'a. Nĩwasyokethya. Nasyokethya. Ũmbano waku wasyokethya. Nĩ mũthũku. Kwoou mashambiki. Mbee wa ũndũ manakwĩsĩ. Vyũ kabisa. Nĩmwew'a. Vokĩtwe vi, vokĩtwe vi. Mekethya ambĩa ngũlya ĩ, kwĩnyi kĩndũ ndae nĩ ema ũkũlya ũmatavye. Sami asya nĩwasyokethya. Nasyokethya. Kũlya kũla wĩ. Na asu mesya na ĩte. Ĩĩ, tũũtenga ĩvinda zaidi. Ĩsaithia tavulana ngamo. Ĩĩ, onasyo live band wĩtwĩ ata pia? Tipo vau. Nĩwasyoka yu. Ĩla wewe na communicate na andũ ma ilavu. Ũkwene na atũma message. Ndiakũlya wĩa. Ĩĩ, maũnenge wĩa, ũsyokethye kũsyokethya. Kabisa. Ve andũ makwĩie wavika Mũtongoi TV, ndũkae mo makethya. No kauma alũwara makethetye wakwatwa masati vaanza yu wĩtha yu nĩwe yu wĩna makosa. Kwa ndavĩko ilĩ. Koni na list mbingĩ. Ma Facebook. Ma Facebook, Facebook vu page ya nye Sami Star. Ketheka inyuonthe vyũ. Mwĩ aingĩ ndililikene. Suti nĩndilikene, ũmbĩie ngũkethye. Ketheka mũno Vivian Mwaka. Ketheka mũno andisyoka nĩkethye. Ben nĩnĩsĩ wene wĩ vaa Masaku. Ben ya mama nĩnĩsĩ wene. Ketheka mũno. Kethye family. Kĩũnia mama ketheka. Mashambiki ala me vaa Masaku, mena nĩ nethĩa nayo vaa nthĩ. Nĩnolwa nĩ masyĩtwa ala mwandavya, lakini mũiketheke inyuonthe nĩmwendete mũno. Na mashambiki makwa onthe, ala matanakoma manzyaĩĩsye kwa Mũtongoi TV, ũnenyu mwĩ atongoi, kethekai mũno. Nĩ olwe family yaku kana? Ii? Ai, ndimĩkanakasya mũno nũndũ ndiendaa kũvulany'a mũno. Ĩĩ, ndiendaa, lakini nengĩ maketheke kĩjumla, nĩsĩ meto. Mayĩw'aa Kĩkamba, lakini maketheke sana. Oh, mayĩw'aa Kĩkamba. Ĩĩ, maketheke sana. Yes. Okay, ni sawa. Nĩmoketheka me mĩsyĩnĩ. Kwani ũvika wa kulo, yaani unaenda kwa TV na huwezi kutusalimia. Unaona ũla family ata. Nthĩnĩ wa Facebook tũkwĩta ata? Facebook mambĩtaa Sami Star, YouTube Sami Star, Manchester Ferry, waandĩka vu. Nĩwambĩthĩa vu. Na maivika ma subscribe vau masongele. Na mai watch wathi man make sure wathela. Na mona wathi wambĩa mona advert, no tũtatĩka tũnini etela advert ĩthele. Ĩĩ. Alafu wathi ũyĩka ati the moment waepa advert saa ingĩ, syĩthaa na consequences kwitũ. Kwa hiyo etela ũka advert ũkathele alafu. Ĩĩ. Ĩloela wathi. Ĩĩ. Next week, wathi ũkĩte vu mũvyũ naĩ vyũ kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ. Sami, ndiashukuru sana kũvika kũu. Ndiwa mũyo. Ĩĩ. Ĩĩ, ka opportunity ko thaũka Kiangasi. Imagine yu mũmbene TV-inĩ. Nĩwa mũyo. Ĩĩ, nĩwashukuru sana. Nashukuru sana. Aki mwe watũsomethya syĩndũ mbingĩ ona ini angĩ matethaa mesĩ. Wamesaidika. Asante. Ũla ethukĩĩsye nesa vyũ. Nĩwosa ũkĩndũ. Mwa nĩwosa ũkĩndũ. Wosa kĩla kĩmũtethya, kĩla kĩtamũtethya. Achana nayo. Ona kwa nasya au, osa kĩla kĩũtethya, kĩla kĩtotethya ti ova. Wavika ũmakethye mũno. Nĩngũmakethya mũno. Ĩĩ. Asante sana mũtongoi. Ndee na tũkwata kw'oko. Ĩĩ. Nĩwe kawathi keũ. Tũkũnĩei, onetha mbandi ĩtaew'ĩka, mĩkũnĩei. Ĩĩ. Kũu nĩ mbandi ĩsu ĩkwĩthĩa ĩchachĩte. Nĩw'o. Pia ĩkatũkumbũkĩa mwanani ũsu. Kabisa. Na wega nose mwana nase nĩ thank you sana wala twatambanie mwi. Thank you mũno ndosa kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũmwendete mũno. Kola tambĩĩe mũno pia ala tũsongete mwĩ nginya oyu mwĩ nesokoma. Yanga tũmwendete mũno Kenya yonthe, nthĩ yonthe vala yavika. Nyie nĩtwa Manyanga Kelĩtu ka Makueni kũla nĩ unifollow pia nthĩnĩ wa page ya nyie Facebook nĩ Kelĩtu ka Makueni. Ti sawa, na tũsongele nesa. Ethwa ndwaĩsa unifollow, semba wĩ kũu. Kĩlungu kĩĩ ndiũmbanasya nĩ weka, ve timu ĩla tũombanie mwe na nthĩ na director wakwa ũmũnthĩ nĩ mũrembo wĩtawa Winnie. Thank you so much. Ũla wathaũkĩa mbathi isu syonthe woona, nĩ mũnaa wĩtawa Mwene Mavĩvyo. Ũla watũseũvĩsya kamera isu woona tũkĩte nesa wĩanĩu nĩ mũnaa wĩtawa MC Jaboi. Wendeew'a no ũmwĩte Kasanga. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa graphics, ĩ wamanya ũndũ nĩtawa, tyo we nĩ page yakwa vau nzĩ, tyo we nĩ kĩla kĩndũ kyonthe kitũ, tyo we nĩ mweni witũ ũndũ wĩtawa. Isu syonthe syekwa nĩ kamũrembo ketawa Winnie. Na kĩla mũndũ w'onthe, management ya Mũtongoi TV, kĩla mũndũ w'onthe vyũ, nĩ thank you mũno. Tyo mwĩsĩ, nĩ ũla nĩũkũnĩkany'a Mũtongoi FM, ngalĩko sya Kitui, Masakũ, 103.3, Makueni 100.2, Mombasa na maithyũlũlũko 102.9. Na yu no tũvikie wĩ ngalĩko syonthe. Si ni sawa? Kĩla ũkwĩka, semba yu simũnĩ yaku, download app ya Mũtongoi. Kana ĩndĩ ũsembe kwa Google, ũsearch Mũtongoi FM. Na Monday, twatha masaa maitũ redionĩ, nĩnĩkũetea kĩlungu kĩtawa Ndumbũli sya Wĩa, kuma saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7. Monday to Friday. Kwa hivyo next week kutoka saa 4 mpaka saa 7, twĩthĩane vu tũmanthe mbesa. Tyo mwĩsĩ ũndũ tũmanthaa ĩmwe, nyie nĩtawa Kamakwena. Wiki ĩthe ĩngĩ pia ĩtathelete, neno follow mũtandao wa nyie, nĩwĩtha wĩmanya ngethĩa nao. Nyie nakwendea weekend nzeo. Enda spend weekend nesa. Nyie nĩtawa Kamakwena.